makanya aku di rumah aja. Tapi celah-celah ini nih sedikit aku buka aja. Jadi ntar kalau ada apa-apa aku bisa ngintip. Jendela tuh juga gak ditutup sama dia. Malam itu jam 11 malam. Jam 11 malam tuh udah sunyi, di luar tuh udah sunyi. Gak ada lah suara anjing lah, gak ada lah suara jangkrik. Yang kedenger dari dalam tuh di luar tuh cuma suara angin aja, yang kebetulan malam itu anginnya gede. Nah, sama si Andi, lampu zaman itu kan sentir ya. Lampu sentir tuh ada beberapa lah di rumah panggung kakeknya ini. Sama dia sengaja desain satu. Disitulah dia nanti bakal duduk atau tidur. Di lampu sentir itu dia emang sengaja untuk duduk di situ buat nengok lobang yang udah dikasih celah sama dia tadi. Nah, betul lah sampai setengah 2. Jam setengah 2 itu masih belum bisa tidur dia. Di setengah 2 itulah dia kedengar suara dari rumah panggung dia. Di bawahnya kayak ada suara langkah kaki, tapi kayak diseret. Ngedenger itu si Andi langsung tengkurap deh. Tempelin lah kuping dia di lantai papan yang tingkat tadi itu.